Uncle, jumbo size barakuda. Big shout out day ni Uncle GR Autentico sa nag-sponsor sa atong kalo. Shout out Uncle GR. Peace on. Good size kayo. Thank you. Fish on mga Uncle. Fish on. Fish on. Fish on mga Uncle. Barakuda. Laki. Laki barakuda mga Uncle. Sashimi. Sashimi Israel. Woo! Kuha oy. Anok. Good size mga Uncle. Barakuda. Yan mga Uncle. Good size barakuda. Ison mga Uncle.